Miserere mihi Domine, net exaudi orationem meam. Qui habitat in adiutorio altissimi, in protezione Dei Celi comodabitur. Dice Dominus, suscetur meus est tu et refugium meum. Deus meus, pedabo in meum. Quoniam ipse liberabit me dilaqueo venantium, net habebo aspero. Scapuli suis abumbra tibi, ne superis ejus pedabis. Scuto circundavit et veritas ejus, non time visa timore nocturno. Nas agita volante ignie, na negotio perambulante in tenebris, nov in cursu et demonio meridiano. Cadent a latere tuo mille, ne decemilia ad estris tuis, na te autem non apropinquabit. Verum tamen oculis tuis considerabit, ned retributionem peccatorum videbis. Quoniam tu es, Domine, spes mea, maltissimum possuisti refugium tuum. Non accedet a te malum, ne flagellum non abrobinquavit tabernaculo tuo. Quoniam angelis suis mandavit de te, nut custodiant te in omnibus viis tuis. In manibus portabum te, ne forte offendas ad lapidem pedem tuum. Super aspidem et basiliscum ambulavit, et conculcavis leonem et draconem. Quoniam imesperabit liberabo eum, protegam eum quoniam coniovit nomen meum. Clamavit ad me et ego exaudiam eum, cum ipso sum in tribulatione, ne ripia meum et glorificavo eum. Longitudine dierum replego eum, net ostendo mihi salutare meum. Gloria Patri et Filio, ne Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, net in saecula saeculorum. Amen. Miserere mihi Domine, net exaudi